khatam Al-Quran aku dikasih hadiah loh sama Pak Guru. Hadiah apa, Mbak? Al-Quran terjemaah sama uang 50.000. Ayo kita ke tetek lima panggung. Ayo. Pak Guru, ada apa kali? Lihat ke atas. Kenapa jadi begini akibat kaki kita? Aku mau lihat Pak Guru. Pak Guru, dapat gigi aku rusak. Itu TPG sedang diperbaiki. Ayo kita lihat ke sana. Ayo. Ini tempat kita sedang diperbaiki. Besok akan diganti dengan tempat yang lebih bagus gitu. Tempat kita sedang dibongkar. Besok semuanya diganti pakai kayu yang lebih kuat, sehingga kita di sini akan bisa ngaji dan bermain lebih menyenangkan. Yeay. Kita masih di mana, Pak Guru? Oh, di sana tempatnya kat dapur Pak Guru. Oke? Oke. Ayo kita ngaji di sana.